Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel YouTube aku. Kali ini aku mau unboxing cadar ya. Oke, langsung aja daripada kelamaan. Dan sebelum videonya dimulai, jangan lupa diklik like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Oke, langsung aja ya teman-teman. Oke guys, jadi ini dia cadangan. Ini aku belinya di itu ya, toko Erwin dekat rumah. Ini aku di rumah nenek aku dan bentar lagi kali ya aku pulang. Gini guys. Tuh. Oke guys, ini aku beli di toko Erwin ya. Ada kok nomor WA-nya, coba cari di Google ya, pasti ada nomor WA toko Erwin gitu ya, di Jember pasti ada, dan itu kayaknya bisa COD juga ya, tapi ini aku langsung aja beli ke tokonya karena deket ya. So guys, daripada kelamaan langsung aja ya. Tapi ini aku belinya cuma 15.000 ya satu, dan ini videonya part 1 ya. Langsung aja ya unboxing. Jatuh. Nih aneh. Tuh, baunya harum juga ya. Ayolah ya, ini kan baru beli. Daripada kelamaan langsung cobain ya guys. Tuh, kita lagi biar lebih gemes. Pakai sama-sama. Cantik banget tuh. Cantik juga warnanya biru dongker, aku suka. Tuh. Oke guys, ini enggak ini kayak ini. Cantik banget juga. Terus banget ya. Seperti yang kalian lihat, ini tuh kayak kegelapan gitu. Apa sih yang suka warna cadar kegelapan gitu ya? Aku suka sih gelap sama cerah gitu ya. Ini warna biru dongker. Mana? Yang bilang aku cantik, komen di kolom komentar.
Enggak. Oke guys, sekian dari video aku kali ini. Jangan lupa ya diklik like, comment, dan subscribe. Aku juga akan kok part 2 nya. Oke, bye bye guys. Oke, bye bye.